Nothing nuh deh weh God cyaan do. Nothing nuh deh weh God cyaan do. Nothing at all nuh deh weh God cyaan do. Yeah, greetings and welcome or welcome back to this channel where every day there's a new reading from the Jamaican New Testament by the grace of God. So we're doing a series on miracles, signs, and wonders performed by Jesus and his disciples throughout the books of John, okay, Matthew, Mark, Luke, John, and Acts. We're doing this so that we can build our faith, because faith comes by hearing, and hearing comes by the word of God. So my prayer is that you will find something, you will hear something on which to build your faith today. Yeah. So if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just click di like button, drop one comment below, and share this video with at least one somebody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, of course, subscribe and hit di notification bell too, so that you won't miss anything that's happening right here, 5 o'clock Jamaica time every morning. So today, we're going to read from the Good News about Jesus as according to Luke chapter 1, from verse 26 to verse 38. When Elizabeth did have baby inna belly fi 6 month, God send angel Gabriel go a one town inna Galilee name Nazareth, fi carry one message go gi one young woman name Mary, weh never sleep wid no man yet. Mary did engage fi marry Joseph, weh come from di same family weh King David did belong to. Di angel go to Mary and seh to her seh, "Mary, mi have news weh go mek yuh well happy. God really, really bless yuh. And him a walk wid yuh all di time." Weh Gabriel seh confuse Mary, and she start fi wonder weh him mean. So di angel seh to her seh, "Nuh fraid, Mary, cause God really, really bless yuh. Yuh a go get baby, one bwoy pickney, and yuh fi call him Jesus. Him a go turn one great man, and dem a go seh him a di pickney fi di Most High God. Di Lord God going gi him di throne weh him father David did have. And him always a go rule over Jacob people, Israel. And him a go rule fi ever and ever." Mary ask di angel seh, "How mi fi have baby when mi never ever go a bed wid no man?" Di angel answer her seh, "Di Holy Spirit a go come to yuh, and di power a di Most High a go touch yuh. Him a go be God holy pickney. Yuh see yuh family Elizabeth? People think seh she couldn't have pickney, but she a go have pickney inna her old age. A 6 month now, she have baby inna belly. Nothing nuh deh weh God cyaan do." Mary seh, "Mi deh yah fi serve di Lord. So mek it happen how yuh seh it a go go." Den di angel go weh lef Mary. A God word dis. Thank God.